tagaibh. In nuamh tá mé chun scéalaín beag a léamh méallar Tomás agus an spórtar fad a bhína gas san isce. Tomás san isce. Is mise Tomás, is lamsan bacéad an spád agus an ráca. Is lam an canna spréite chomá, agus an boscín beag dearg. Rodí beag a bídecha lam féin atá sa boscín dearg agam. Fiach aramsa, tá ma slabáil is a slabáil le hiisce agus le ganibh. Ó, is mór a spórta. Tá an brian slachanis, rai me bhaile. Fiach, tám sé stíg sa bhagad an buí. Ó nach dasa an tuisce. Tá me glan a ríist ó bhain go boise. Tá me dig nainanis. Tá nain na conaí cosfáilige. Tá kittel mór gormache. Cloisiam an tuisce I ceol sa kittel. Cuirig nain an tuisce sa bhagad. Hai, tám san isce ríist. Tá folgadan nain beag agus dearg. Isteach leat Im a bháidín dearg a der nain lamsa. Is breálam an báidín dearg. Tá me slabáil agus a slabáil sa báidín. Inis tá iscear nór lár, agus tá báidín agus farige I dig nain. Cuirí me an tuisce isteach a ríist sa bhagadan. Beg nain sástalam. Tá ní rian mhór sa spéir, tá an airige thorm go das te. Isce, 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 is breálam an airige. Tá ma bhacéad lán le hiisce. Inis beg bláhan a nain sásta. Fiach, tá isce titam an spéir inis. Báisteach álan. Beg bláhan a nain an na hásta. Ó bhó, ach níl Teddy sásta, ní má le Teddy an bháisteach. Ar Teddy nábí brónach, betú go hálan a ríist a márach. Isce glan te agus galónach bhuí, be me féin agus Teddy go das glan a ríist. Seo, léim meisteach. Har a héachar sin, léim is a steach agus léim an tuisce amach. Tá me scobín fiacail Im a láimhagam. Is breálam an taas. Is mailm fiacla das a bána. A mailet mo chud groige, a bhfuilim go das inis. Ach fiach me fidjami goram. Inis nach das an bochel me. Rai me cholle. Ní raig Teddy a cholle mátá, mar tá sé fluch báirteag fós. Ó nábí brónach a Teddy. Betút sim a ríist a márach. Ihe bhá Teddy. Tá me lebig go hálan, tá me titim mo cholle. Beg lá mór go a ríist a márach. Is slabáil agus is slabáil san isce. Ihe bhá agaibh. Slán go fólín, cíimiad a ríisibh.